لله الذي خلق الإنسان من نطفة فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وصحابته اليمانين ومن تبعهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin sidang Jumat yang dirahmati Allah, marilah kita terus berusaha untuk mempertingkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melaksanakan segala titah perintah Allah dan menjauhi daripada segala perkara yang dilarang dan yang diharamkan kepada kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita menjadi hamba-Nya yang sentiasa bersyukur, hamba yang sentiasa patuh, hamba yang sentiasa meletakkan sepenuh keredaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita berjaya di dunia dan juga berjaya di akhirat, insya-Allah. Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, di dalam kehidupan kita sebagai seorang manusia, sebagai seorang hamba, sebagai seorang makhluk, kehidupan kita ini dibagikan kepada 4 fasa. Fasa pertama yaitu alam rahim, yang sudah pasti diawali dengan alam ruh sebelum itu. Manakala fasa kedua ialah fasa kehidupan, yang fasa setelah kita dilahirkan oleh ibu kita dan kita hidup membesar di atas muka bumi Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti yang sedang kita lalui pada ketika ini. Ini fasa kedua. Dan fasa ketiga ialah fasa di mana kita akan berada di dalam satu alam yang disebut sebagai alam barzakh, alam kubur, alam penantian, menanti untuk kita dibangkitkan. Dan fasa yang keempat ialah fasa kita berhadapan dengan kehidupan di alam akhirat. Kita berada di mahsyar, kita dihitungkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada yaumul hisab, dan kita akan ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sama ada di syurga atau neraka. Semuanya berdasarkan kepada amalan-amalan yang kita lakukan dan juga dengan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mimbar pada hari ini ingin mengajak kita untuk sama-sama kita merenung fasa yang ketiga dalam kehidupan kita, yaitu alam barzakh, yang merupakan suatu alam yang pastinya kita sebagai manusia dan yang hidup di dunia ini akan melaluinya tanpa terkecuali. Siapapun, di mana juga tempat kita dikebumikan, sama ada kita dikebumikan di dalam tanah, ataupun kita dikebumikan di tengah lautan, ataupun tubuh badan dan jasad kita hancur berkecai, hakikatnya kita semua akan ditempatkan di satu alam yang namanya alam barzakh. Menurut satu kitab Lisanul Arab mendefinisikan kepada kita maksud alam barzakh ini, yang dia merupakan satu dimensi di antara alam dunia dan juga alam akhirat,
Jadi suatu alam sebelum daripada kita dibangkitkan, yaitu pada hari perhimpunan, dan bermula daripada saat kita menerima kematian sehingga berlakunya kebangkitan pada hari akhirat kelak. Apabila nyawa kita dipisahkan daripada jasad, maka bermulalah perjalanan kehidupan kita di alam barzakh yang merupakan satu kiamat kecil bagi diri kita. Sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Innal qabra awwal manzil min manazil al-akhirah, fa in naja minhu fama ba'dahu aysar minhu, wa in lam yanju minhu fama ba'dahu ashaddu minhu." Hadis riwayat Tirmizi. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya kubur itu adalah suatu persinggahan, yakni persinggahan pertama, tempat diam pertama sebelum kita bertemu dengan kehidupan pada hari akhirat. Fa in naja, sekiranya seseorang itu selamat di alam kubur, fama ba'dahu aysar minhu, maka urusan setelah alam kubur itu akan menjadi lebih mudah bagi dia. Wa illam yanju minhu, dan kalau dia tidak selamat di alam barzakh itu, maka kehidupan setelah alam barzakh itu adalah kehidupan yang akan lebih sukar kepadanya. Suatu ketika Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu menangis dengan kebasahan janggutnya tatkala beliau melintasi dan berdiri di suatu kawasan yang berhampiran dengan tanah perkuburan. Menangis. Beliau menangis karena mengenangkan pesanan Rasulullah SAW tentang perihal alam kubur, tentang suatu perihal yang Nabi kita SAW menceritakan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Al-Barra bin Azib. Nabi kita SAW menceritakan tentang perihal soal jawab di alam kubur. Soal jawabnya mudah, soalnya telah dibocorkan sekian lama. Tetapi yang mampu menjawab soalan-soalan itu adalah orang yang beriman, orang yang meletakkan keyakinannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang yang menjaga perhubungannya, tidak sekadar menjaga perhubungannya dengan Allah, tidak sekadar punya tekad dan semangat untuk memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi dia juga merupakan orang yang menjaga hubungan sesama manusia. Karena menjaga hubungan sesama manusia juga terkait dengan kesempurnaan iman kita kepada Allah, menjaga hubungan kita dengan alam, juga sebagian daripada faktor yang membawa kepada kesempurnaan iman kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini adalah suatu hakikat yang harus kita sebagai seorang muslim dan mukmin sentiasa berpegang pada keyakinan kita bahwa keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu harus dilengkapi dengan soal-soal yang terkait dengan perhubungan antara kita dengan Allah, antara kita sesama manusia, dan juga perhubungan kita dengan alam. Kata Nabi SAW, apabila seseorang itu mampu untuk menjawab persoalan di alam kubur itu dengan jawabannya yang memberikan maksud keselamatan kepada diri. Apa soalannya? Mudah. Man rabbuka? Siapa Tuhan? Man nabiyuka? Siapa nabimu? Ma qiblatuka? Apakah qiblatmu? Ma nusukuka? Apakah perlembagaan? Dan juga soalan-soalan lain yang sangat-sangat mudah untuk dijawab pada ketika kehidupan kita di dunia. Tetapi yang akan menjawab kepada kita nanti adalah amalan kita. Apabila selesai dengan jawapan-jawapan yang diberikan dan penanya kepada kita itu ungkapan akhir itu berpuas hati, maka akan fayunadi munadi minas sama, akan memanggillah orang, ada suatu suara yang akan memanggil daripada langit, yang akan memerintahkan penjaga-penjaga yang berada di dalam kubur itu untuk apa? Untuk afrishuhu minal jannah, berilah hamparan kepada orang ini yang telah berjaya menjawab
dan bukalah bagi dia pintu untuk dia sampai ke syurganya. Yang melalui pintu itu dia akan dapat merasai hembusan angin wangi-wangian yang datang daripada syurga, dan kuburnya itu akan dibukakan seluas 70 hasta untuk diberikan keselesaan kepada orang yang berjaya menjawab persoalan yang alam kubur itu. Bagaimana pula yang gagal untuk menjawab dengan baik? Bagaimana dia mampu untuk menerbitkan jawaban bahawa Rabbuka, Tuhanmu siapa? Bagaimana dengan orang yang gagal untuk menjawab Man Nabiyuka, siapa nabimu? Apa agamamu? Di mana kiblatmu? Apakah dusturmu? Siapakah saudara-saudaramu? Orang-orang yang gagal untuk menjawab persoalan-persoalan ini juga akan datang satu suara daripada langit untuk akhrisyuhu minan nar, dihamparkan kepadanya dengan hamparan-hamparan daripada neraka. Neraka itu sifatnya panas. Apa yang mampu kita bayangkan dengan hamparan yang akan diberikan kepada kita di saat kita gagal untuk menyelesaikan persoalan-persoalan yang dibangkitkan di alam kubur itu. Wa albisuhu minan nar, dan dia akan dipakaikan dengan pakaian daripada neraka. Apa yang kita boleh anggap dengan pakaian yang datang daripada neraka? Dan kuburnya itu akan disempitkan, akan dihimpitkan, sehingga kata Nabi SAW, hatta tastalifu aqla'ahu, sehingga tulang-tulang rusuknya ini akan berhimpit-himpit, karena kubur itu akan sentiasa menghimpit di sepanjang masa. Sidang kepada rahmat Allah, suatu penjelasan daripada Nabi kita SAW yang sudah cukup untuk memberi suatu gambaran yang cukup jelas kepada kita. Ia ada kabar yang baik, dan juga Nabi datangkan kabar yang buruk, terpulang kepada kita untuk kita memilih. Muslimin sidang kepada rahmat Allah, melangkah ke alam barzakh adalah suatu hakikat yang tidak boleh kita nafikan. Datanglah dengan apa juga ilmu, teknologi, sains dan sebagainya untuk kita menafikan hakikat ini, dia tidak akan mampu menafikan. Datanglah dengan apa juga kecanggihan dan kemampuan kita meneroka, tidak akan mampu untuk menafikan hakikat bahawa kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melalui satu fasa, yaitu fasa kita berada di alam barzakh. Alam itu menggerunkan. Bayangkan setelah kita dimandikan, kita dikafarkan, kemudian kita diusul untuk disolatkan, dan kemudian kita dibawa untuk jenazah kita itu disemandikan dalam liang lahat. Di saat kita berada di atas muka bumi ini, dunia ini terang benderang dengan cahaya matahari. Di saat itu kita berpindah ke dalam satu alam yang akhirnya kita akan ditutup, kita ditimbus, gelap gelita, tiada saudara, tiada lagi teman-teman berbual, tiada lagi sahabat-sahabat bergelak ketawa, gelap gelita, sebatang kara. Sekalipun ketika kita di dunia kita dilimpahi dengan segala kemewahan, harta benda, tetapi di dalam kubur kita hanya membawa kafan dan juga keranda, dan kita akan ditinggalkan oleh ahli keluarga dan tetangga, sehingga sampai masa jasad kita akan hancur dimakan ulat, habis hanya berbagi adalah tulang belulang kita. Demikian kita jadi sering dianjurkan oleh Nabi kita SAW untuk melakukan persiapan. Kata Nabi SAW, al-qadisu man dana nafsahu wa 'amila lima ba'da al-maut. Orang yang cerdik, orang yang pandai adalah sentiasa melakukan muhasabah dan sentiasa berusaha melakukan amalan-amalan yang mampu untuk menyelamatkannya dalam kehidupan setelah dia mati.
Bagaimana perkiraan dengan hubungan kita dalam soal kita memberi nafkah kepada istri dan anak-anak? Bagaimana kira-kira soal perhubungan antara kita dengan rakan-rakan kita dengan jiran tetangga kita? Bagaimana soal kita menjaga tutur bicara tata susila kita? Yang pastinya Allah Subhanahu wa taala telah memberitakan kepada kita dalam surah Al-Kahfi bahawa kita akan didatangkan dengan satu catatan, wa wudi'al kitab, didatangkan kepada kita satu kitab, satu catatan, fataral mujrimina musyfiqina mimma fi, orang yang mujrim, orang yang melakukan dosa, orang yang melakukan kesalahan akan menggeletar tubuh badannya di saat melihat buku catatannya itu diletakkan di hadapannya. Wa yaqul, dan mereka akan berkata, ya wailatana, celakalah kita pada hari ini. Mali hadal kitab, ini buku catatan apakah ini yang tidak pun meninggalkan catatan di dalamnya sekecil-kecil perkara, apakah lagi perkara-perkara yang besar. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, yang tidak pun dikecualikan dalam catatan itu, sama ada perkara itu kecil maupun besar, semuanya akan diperhitungkan, akan dianalisiskan dengan sebaik-baiknya oleh Allah Subhanahu wa taala dan dibentangkan kepada kita. Tidak ada daya, tidak ada kemampuan yang mampu kita lakukan pada ketika itu mereka menerima nasib tetapnya kita. Di mana tempat kita akan kembali setelah itu? Di dalam surga yang penuh dengan nikmat, ataupun kita akan berada di dalam lubang neraka yang azabnya cukup pedih, azabnya cukup dahsyat. Dalam sebuah hadis sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Anas bin Malik, yatba'u al-mayyit thalath wa yarji'u ithnani wa yabqa ma'ahu wahid yatba'u ahluhu wa maluhu wa 'amaluhu wa yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa 'amaluhu, akan mengikut seseorang mayat itu, sesuatu mayat itu untuk sampai ke tanah perkuburan adalah 3 perkara: keluarganya, hartanya, dan juga amalannya. Akan baliklah keluarga dan juga hartanya, dan yang akan tinggal kepadanya akan kekal bersama dengan yang adalah amalannya. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Mari dengan kesempatan yang ada, di saat kita masih lagi punya kebebasan, punya ruang untuk kita beramal dengan amal-amal yang cukup baik. Nah, dibandingkan dengan saudara-saudara kita yang sedang berhadapan dengan suatu fitnah kemanusiaan yang cukup dahsyat di bumi Palestin dan juga di tempat-tempat lain, di Rohingya dan sebagainya, yang ditekan, diancam terbunuhnya, diancam kehilangan nyawa. Di saat kita masih lagi punya kebebasan, punya ruang untuk kita hadir beramal, memperbanyakkan amal-amal kita yang saleh, tidak perlu takut, karena kematian itu tidak akan menangguhkan kepada kita walaupun satu saat. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kematian itu saatnya datang kepada kita dalam apabila keadaan pun, di saat kita sedang sihat, di saat kita sedang kuat, di saat kita sedang gagah perkasa, datang saja kematian, tumbang kita. Datang saja kematian, rebah kita. Tidak ada daya dan kekuatan yang lain, melainkan semuanya adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Yang kaya, yang miskin, yang muda, yang tua, yang sehat, yang sakit, semuanya akan memiliki satu fase yang sama, yaitu kita akan berhadapan dengan satu perkara yang disebut sebagai kematian. Mari kita pelihara, perkukuhkan akidah dan keyakinan kita kepada Allah, pertemaskan ibadah-ibadah fardu kita, dipagangkan amalan sunat, melazimi bacaan-bacaan Al-Quran. Sering kita pesan, bacaan Al-Quran ini harus kita jadikan sebagai suatu santapan, minum yang wajib yang harus
kita ambil dia pada setiap hari. Bacaan Al-Quran jadikan satu santapan kepada kita, santapan kerohanian kepada kita. Baca, walaupun dalam keadaan kita masih lagi tergagap-gagap, apa? Tapi kita harus semua untuk belajar, harus semua untuk berburu. Ramai dalam kalangan kita yang punya kemahiran untuk mengajar kepada kita tentang Al-Quran, membaca Al-Quran. Di samping itu ada juga kelas-kelas dan kuliah-kuliah yang mengajar kepada kita untuk tadabbur, memahami isi kandung Al-Quran. Ambil peluang ini. Jangan sia-siakan dalam masa kehidupan kita yang masih lagi berbagi. Semakin hari umur kita adalah semakin pendek. Tidak mungkin ada siapapun yang boleh mendakwa umurnya semakin banyak kita. Perbanyakkan zikrullah. Kita perbaiki akhlak. Jaga hubungan kita sesama manusia. Muslim, bukan Muslim. Siapa saja yang menjadi rakan kepada kita, jiran-jiran tetangga kita, santuni mereka dengan baik. Jauhkan kita dari perkara-perkara yang dilarang oleh Allah. Elakkan daripada melakukan perkara yang sia-sia, perkara yang tidak mendatangkan manfaat. Dan insyaAllah mudah-mudahan amal-amal kita yang saleh itu mampu menjadi benteng kepada kita, menjaga kita daripada kita terjebak dalam melakukan hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, kehidupan kita di dunia ini adalah suatu kelalaian. Maka jangan kita terjebak dengan kelalaian tersebut sehingga akhirnya kita gagal untuk kembali ke jalan yang benar untuk kita sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala insyaAllah. Mudah-mudahan kita dengan amalan kita dan kita dengan kekuatan kita akan diberi keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan rahmat dan kasih sayang Allah. Kita akan selamat di alam kubur dan seterusnya urusan kita akan dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala insyaallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma hadhihi al-hayatud dunya illa lahwun wa la'ib. Wa inna ad-daral akhirah la hiya al-hayawan. Law kanu ya'lamun. Al-Ankabut ayat 64. Dan ingatlah bahawa kehidupan dunia ini meliputi segala kesenangan dan kemewahannya. Jika dibandingkan dan dinilaikan dengan kehidupan akhirat itu tidak lain adalah ibarat hiburan dan permainan semata-mata. Dan sesungguhnya negeri akhirat itu ialah kehidupan yang sebenar-benarnya. Kalaulah mereka mengetahui hakikat ini, tentulah mereka tidak akan melupakan hari akhirat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآية والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم فاتقوه لعلكم تفلحون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل
وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واشمل اللهم بعنايتك وتوفيقك جلالة الملك مولانا الأمين الكريم السلطان صالح الدين ابن المرحوم سلطان بدريشة، وولي عهده ولي كرامه يكون شرف الدين بدريشة ابن السلطان صالح الدين وجميع الأسرة الملكية. اللهم وفقهم بالسلام وأصلح بهم العباد والبلاد، واجعل التقوى لهم خير زاد، إنك رؤوف رحيم جواد يا لطيفا بالعباد يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قم الصلاة.